Basra Körfezi'nde artık sular kaynıyor. İran ve Amerika arasında savaş çanları çalıyor. Savaşın tarafları da artık belli oluyor. İngiltere'de Amerikan yönetiminin safında durdu. Gemi saldırılarından İran yönetimi sorumlu tutuldu. Japonya Başbakanı Shinzo Abe, Tahran'da İran dini lideri Ali Hamaney ile görüştüğü sırada Japonya'ya petrol taşıyan 2 gemi Umman Denizi'nde saldırıya uğramıştı. İki savaş gemisini Umman Körfezi'ne gönderen Amerikan Başkanı Trump, saldırıların arkasında İran'ın olduğunu söyledi. Bu görüntüyü de kanıt olarak gösterdi. Trump'ın suçlamasına Tahran'dan gelen yanıt sert oldu. Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, Amerikan yönetiminin Japonya-İran ilişkilerini bozmak için sabotaj diplomasisine geçtiğini öne sürdü. Basra Körfezi'ndeki olası çatışmada Amerika'dan taraf olacağını belli eden İngiltere'den bir haber daha geldi. Daily Mail gazetesi, İran devrim muhafızlarının Umman Körfezi'ndeki saldırı öncesi bölgeyi kontrol eden bir Amerikan drone'unu füzeyle vurduğunu yazdı.